딱 당리 힘마바 딱 당리 힘 개발 좀 따모 현장너 시작하는 힘 개발 좀 따모 현장너 좀 한번 먹을 좀 산들이야 서로 길이만 해본가 와나만 해본가다 뭐 리마 바이다 뭐 괜찮아 과 뭐 리마 바이다 뭐 괜찮아 과 langmano sathisi oi borok kebo saos kai nang borok thui johain kebo saimia gabono mane lukorok nai tonganga mane borok comment khai satu mane kaham da hamya da mane borok kaham ta man sutu mano borok juno si sama kok borok saimanang tuta lukorok ma su koyo ancha sama sana dasarem tong phung buza khaka angkai mutai hati khanyam khaya ani nobo puntana ni chani gu sanya kurumna ni shanibar kai bazar hati khanyam phayo chayarong ni tok masa tu khapolti marum bag tong kai mutai hati rok tong gaya ni bihing ni buphai no lama kotho jara ani bag pa ya lang phaji ne ang thai kabo chungphung ni soitao angkor phayo da bai kini o thunya hingkai sari pasta hayo angkor pho pasta o da sari pasta bofro angkor berwati chauta hingkai suno bihig o thunya bihig kai chau bo pasta angkor thaka sari pasta angkor thaka hingkai norok no nuhuka o haduka sar pasta angkor thamani hingkai nong gana gana no o thunya ni gana gana hita so jeta bihig ni kok samanta dia o ngai chúng to semi ala borok bufro na hala chang bufro ta je chúng to thula na ba bi phayo himbui bazar khana ni no le kono bethamar datong buthama kore aro jodi yak tong kai juno je lukurok juno ta phiok di no phasi pori di japam buthar di mane amo kono sing bethama etana chung buthama ya ba chung thula na ba be nukha chung nukoi si uthui rok ati rok lama klajak nugya khoba atesa khabuk silia leng bo phajak yang ba hati chung tuibo manung ya uro buthaklai sap sama phele abon pare buthagoi amo hainu khoi bong janawrika abon tabo abon bago chung lukuno jotono na thana musmo chung kuthinu mani bahai